Алла шпатель, мӑлатук тата ытти хатӗр тытса шкул ачисем профессисен вӑрттӑнлӑхне пӗлме тӑрӑшрӗҫ. Республикӑри техникумсемпе колледжсенче профессисен пӗрлӗхлӗ кунӗ иртрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин вырӑнти влаҫ тытӑмӗсене 2020 ҫулччен 25 миллион ытла ҫӗнетнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме хушнӑччӗ. Лав вырӑнтан тапраннӑ. Республикӑра вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсемпе ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем пӗрлӗхлӗ кунсем ирттереҫҫӗ. Унта шкул ачисем, студентсем, психологсемпе тӗрлӗ ӑстасем хутшӑнаҫҫӗ. Паян пирӗн техникумра республикӑри професси суйласа илме пулӑшакан пӗрлӗхлӗ кун иртет. Ҫак кунӑн тӗп тӗллевӗ вӑл республикӑра, ҫак Шупашкар хулинче пурӑнакан шкул ачисене, тен, шкулта пӗтернисене те ӗҫ профессийӗсемпе паллаштарасси, вӗсене уҫса кӑтартасси, ҫак ӗҫ профессисене ачасен умне илсе ҫитересси, ачасене тӑлантарса парасси. Ӗҫ профессийӗсем вӗсем институтра паракан профессисенчен нимрен те кая мар, нимрен те япӑх мар. Вӗсен, тен, даже паянхи пурнӑҫа тӑвакансем вӗсем ӗҫ профессине алла илнӗ ҫынсем. Иккӗмӗш курсра вӗренекен Михаил Яковлев ӗҫрен хӑрамасть. Юратнӑ вӗрентекен каланине ӑша хывса ӗҫе тӗплӗ пурнӑҫлама тӑрӑшать. Пуласлӑхра вӑл аслӑ пӗлӳ илесшӗн. Хӑйӗн строительство компанине уҫма ӗмӗтленет. Унта хӑйӗнпе пӗрле вӗренекен юлташӗсене ӗҫлеме илесшӗн. Ялта чухне халь ӗҫлеме чӗнеҫҫӗ. Юлташ панчевӑн халь тут сарай хӑпартрӑмӑр, унта ун чӗнчӗҫ, вӗсене тумаллаччӗ. Он кукамай панчӗ унта пӳрт хӑпартаҫҫӗ, ҫавна тоже хӑпартрӑмӑр халь. Ҫак професси ӗнтӗ питӗ лайӑх, мана килӗшет вӑл. Шупашкарти 122-мӗш садне ҫӳрекенсем те аслисенчен юлмарӗҫ. Вӗсем компьютер программипе усӑ курса хӑйсен пулас ҫуртне ӳкерчӗҫ. 10-11 класра ӑс пухакансем валли кирпӗч купалама, ҫурт-йӗре илемлӗ материалсемпе капӑрлатма, керамика плиткине хума вӗрентекен мастер-классем иртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Яковлев.